YouTube sum jong hi i draw na diu hi nailam cha bou um ahitan. Views ana hat u hitin, chuteng le share ana bol hat u hitin. Hiche content sunga, hiche video sunga hin la deilhen, koi tabang in la deilhen hung bol u hitin. Hiche la deilhen hi ni thum ni li kinga intin, ni thum ni li jou teng le la deilhen ho chu list a kin jih doh intin, live a i sah diu hi na. Active subscriber hi mi ni mi thum tabang ka mu na. Video ipi video sem jong leng, comment hin bol pen, hung bol masa pen ahilou le hin bol teitei, ana views teitei um in. Hello, ka subscriber ho jouse le mipite ho jouse, phat masapen ten ka ngailut nau salam ka hin bol uve. Tuni kho phat na hin thusoh lasoh ho jong hin sei dang katin, asei ding jong YouTubers chule news channel jong tampi aum tho nan, amaho chu ana ngai mai tau hitin. Tuni phat na hin natong in jong ka che pon, hijeh a chu lunggel neo khat, houlimna nom khat ka hin nei jeh ahi, hiche video chomcha ka hin sem kit ahin. Tuni phat na i sei diu chu hi ahile, screen in jong hin tahdoh tho ing katin. YouTube kana boipi pat na kona hi ka subscriber lah a active member mong mong tuni chan gei a comments hin bol jing ti ho hi. YouTube kana ve, kana ven, comment ho kana ven, kana ven hile, tua hi YouTube sum jong hi i draw na diu hi nailam cha bou um ahitan. Views ana hat u hitin, chuteng le share ana bol hat u hitin. Chomkhat, thakhat ho beh beh a che be hitin. Video hi ana ha vet dom leu hen, i draw diu hitai ti chu i ga seidoh hintin. Chuteng le i draw teng leu hin, hiche comments ho le active member ho hi koi tabang hi recharge beh bolpeh ding ham, ahilou le kipa thu beh sei ding ham, ahilou le khatvei beh asa neh ding thot ding ham ti hi keima lunggel ahin. Hiche jeh a chu comments ho hi tua pat na hi ka vet, ka vet jing ahitan. Koi tabang hin views ahin bol uvem, koi tabang comments ham, koi hi active em, koi hin eina ngailut mong mong em ti ho hi ka hin vet pan pan tan. Hichu, tuni phat na i seidoh nom u chu hi ahile, YouTube kana boipi, kana ngolpi jing lai kiti le, tulai hin content video ho ka sem man tapon. Kana boipi hoi lai tah a chun, titi dam disable kiti le, amit na, ama ding amit na cho, ana cho ahi di dan hin. Ka subscriber ho lah a ana jao ahin. Mu jong ka mu kha lou ahin. Ama chu khatvei ka kihoupin phone number ahin thumin, ka kihoupin hile, iti ti subscribe neina bolpeh ham, ahilou le ka video ho iti neina share peh ji ham kati le. Phone hi talk back on ka kibolsah in cha ka tham le, ka tham le. Ta chu kana bolpeh ji nahi e, eitin. Tua hi a phone number jong ka nei talou. Chuteng le houpi ding jong hithei talou. Koi chu koi tam ka het talou hin. Asot val jeng tan. Ama chu ana dam nalai ahi, ahile. Nahon hetlou diu hin, aman ana jahdoh ahile khatvei beh comments ham, ipi ham khat beh hin, eihin houpi le ti chu ka ga deisah in. Chuteng le, ka subscriber ho hi ka lung nase uvin, nahon nei ngailu uvin, ken nangho hi ka ngailutna ka vetsah jou tapon. Ajeh chu contents hoi tah tah ho, video hoi tah tah jong ka hin bol thei tapon. Natoh ngen kibol in hile, YouTube hi ka hin run hoi thei ji pon. Hijongle nahon lhasam lou hela, unsubscribe neina bolpeh lou uva, subscribe hi neina koipeh uva, neina vetpeh jing jal uva nachung cheh uva, avel a kipa thu ka hin sei hintin. Tuni phat na hi a main pen chu hi ahile, active member, subscriber, ka subscriber ho lah active atamtah, bon chu kei in active tho nauvin hinla hijongle, phatah a comments hin bol a ana ve jing ho na. Kei insung mi tilou a, min ka hin tahdoh ding ahin, chuteng le aban a video a hin sem diu ahin. Ana lunglut tah in ana bol u hitin, ana ve jing u hitin, lhasam louvin phat khat teng le aga ineh vah diu hitan. Ka changseh a ka neh lou ding ahin, ineh khom dil dil diu ahin. Active ho le na. Bon chu kei in la kipe jou pou hitin, hijongle. Alah a active, ai tia, ana active ho hi ka hin tahdoh ding ahin. Adehset in, active subscriber hi mi ni mi thum tabang ka mu na. Video ipi video sem jong leng, comments hin bol pen, hung bol masa pen ahilou le hin bol teitei, ana views teitei um in. Amani min chu ka hin tahdoh ding ahin. Khat chu ahile Lois Baite 3506. Hiche hi ama channel min ahin na. Ama hin ipi tahdoh jong leng ahin comment ji. Ana views teitei ahin, ama chunga kipa thu ka sei in. Chuteng le HT New Mi Lungdineng Ning Chan San kiti sao a sao hin ama hi. Milong ham kati kit le la eipao comment hin bol jin. Amu kitu min na. Ama chungin jong kipa thu kaphongin, ama hin first comments ahilou le apha e, ahilou le ipi ham ti chu hung sei jing jing amani hi. Adehset amani kaha mu in na kei channel sunga hin. Amani chunga adehset kipa thu kaphongin, chuteng le adang dang jong itam nauve, kana active abon kei chun video jouse kei chu vangin ikimu jou pon hijongle. Adang ho ina ikimu thouvin, adeh deh a select kahin bol thu hin na. Chuteng le seidoh nom chu tuni phat a hi la deilhen, la deilhen hin bol u hitin, hiche content sunga, hiche video sunga hin la deilhen. Koi tabangin la deilhen hung bol u hitin, hiche la deilhen hi ni thum ni li kinga intin, ni thum ni li jou teng le la deilhen ho chu list a kin jih doh intin, live a isah diu hi na. Kei la sah ho jong nahin deilhen thei u, mi la sah ho nahin deilhen thei u, first verse le second chorus na isah diu hi. Ikichep pan diu tan na. Hijeh a chu tuni phat a kona hi la deilhen hi koi tabang bol nom a um uva le nahin bol pan thei u tan na. Ti chu kei a khetsah u hi. Tuni na kum jeh a hi video content hoi hijongle houlimna kahin neina chunga seikhel bolkhel ma le kingaidam u hitin, makho a kimuto dingin, video thah na ngah hat dingin ikitem uvin. Hijeh chun comment hung bol teijin lang, koi chu koi ni ham, nang hoiya na um ni ham ti chu kahe nom tan. Hijeh chun ihung comment uva views ihin bol diuvin nachung cheh uva kahung tauve. Bye bye.